Głowa Stefanii wygląda jak Warszawa lat 30. Stolica rewi i światła, przepychu, gwiazd i nieograniczonych możliwości. W głowie Stefanii jest teatr. W tym teatrze są wspomnienia, przyjaciele, pomysły. Nie będę histerycznie odnosić się do faktów. To nie kronika ani dziennik. Wszystko widzę bardzo subiektywnie. Może coś było we wtorek? A ja pamiętam, jak były w środę i całe w boazerii. Nie umiem absolutnie nic na piątkę z plusem. Nie jestem także wcale żadnym omnibusem. Językiem mym ojczystym esperanto europejskie jest. W mrozach Moskwy od dziecka tańca się uczyłam. Tutaj Tacjanny szkołę sobie upatrzyłam. Witaj Warszawo, w dziąsło szarpana wołam. Cześć!